Txiv hlob yom, no wb tham tau mas kuv yuav noog me ntsis txog ntawm nqe tias peb Hmoob qhov pheej tso plig ntawd ne, peb Hmoob muaj ib siab ob qig ua cas thaum thawj thaum tus tib neeg ntawd nws yam no tag lub neej txoj sia no yom, es ua kev cai dab qhuas lossis ua koob hmoov rau na yom, ua cas thaum ntawd peb ho tsis tso kiag plig mus no yom. Ces ua ib zaug tias tso plig mus thaum ntawd tias xav tias tus tib neeg ntawd nws tag lub neej txoj sia lawm ces nws tus plig yuav tsum ya mus lawm ces yuav tsum tso mus no na yom, ua kev cai tso mus thaum ntawd no tab sis mas cas Hmoob ho cia ntev ntev tom qab no mas txuam ntau mas ib txhia mas yog ib tsug 13 hnub yom, ib txhia mas kuj ua cia twb yog nto xyoo na yom. Qhov ntawd yog vim li cas Hmoob thiaj kev tso plig no thiaj ho ua li no mas kuv ho xav paub txog me tub, qhov ko muaj lub qib dua yog li no. Phuab tias tus tub hlob thiab tshuav cov kwv tij neej tsa lawv tuaj dua sab ncuav dawb teb lawm, ces leej txiv tuag lawv los txog ces lawv sij hawm ntev muab pov tseg lawm. Ces cov tub quaj quaj chim chim tsis pom qab hais lo twg. Ua li cas los leej txiv yog niam thiab txiv yug ib zaug, ua kab ua noog cawm tau cov me nyuam pum teb pum chaw los mus ces thiaj li hais tias qhov no nws poob rau nqe tias rov qab muab tso plig. Txoj kev cai ces cov me nyuam thaum lawv tsis tau tso plig no ces xuam ntau ces lawv noj mov ces lawv muab rab diav txhos nraim na. Muab rab diav txhos nraim ces lawv pheej hu nraim hais tias noj tshais los noj, noj hmo los noj yom. Ces qhov no ces yeej los lawv txhos rau qhov tias txoj kev hlub niam hlub txiv xwb, tsis txhaum dab tsi. Tsis ho yog tsis txhos no ho yuav ua li cas yeej tsis ua thiab, tab sis yog hlub hlub es txhos. Txog rau qhov tias kev tso plig no ces tej tub nyab rov qab los txhij ces nco leej niam leej txiv dhau lawm ces thiaj li tias, ab, ib txhia pom txhia tsis pom ces qhov no rov qab muab cov ris tsho coj los ua dua. Ces thiaj li muab cov ris tsho coj los ua kauj, muab coj los rau lub vab, rov qab tshuab qeej rov qab ua dua, cov me nyuam rov qab los saib los hlub ib zaug qhov no na. Ntawm qhov no ces muab qhov tso plig no los mus ua hais tias yog hlub hlub ces tso, tso zaum no tas ces ua tsis tau lawm os, tsis txhos diav lawm thiab os, hu tsis tau lawm thiab os no na. Txij li qhov muab tso plig muab lub kauj tso, qhov txi los txog rau qhov tso plig no nws nkag rau ib qho xwb. Qhov no ces yog thaum twg tso ces muab cov khaub ncaws rov qab los ua dua ib zaug li no ces tej me nyuam lawv txoj kev chim txoj kev quaj txoj kev tas zaum ntawd ces lawv ua tsis tau lawm. Ces qhov uas muab rab diav txhos noj tsawg pluas ho yuav los hu tsawg pluas tias los peb noj, tsis muaj ua lawm na. Ces cov me nyuam paub kom meej hais tias qhov no qhov kev xij tso plig yog los mus rau nqe no me tub, li no xwb. Yog li ces thiaj tau muab ncua lub sij hawm, sij hawm ntev vim tias ib txhia pom, ib txhia mas thaum niam thiab txiv tiam no ces nyob pom, nyob pom ho ib txhia ces tsis pom no xav yog tsis zoo lub siab ces thiaj li rov qab muab coj los ua dua no yog muab ces khaub ncaws coj los ua piv txwv li ntawd yuav tsum ua tias yog yus niam yus txiv tseem nyob ntawd ces thiaj rov qab ua pag ua xau li Hmoob, rov qab ua ib zaug thiab no.